Ɛ gɔaa, gɔaa, malɛ, malɛ. Ay, nɛmɛ ɛn jan yɛ message mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Akobo. Kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ ram mi ciek kɛ lur ruac kɔŋ, kuɛ brag. I̱ ca Akobo, i̱ ca käp i̱ jiö, i̱ ca bi luny wi̱c. I̱ ca Akobo, i̱ ca käp ɛ nɛɛkiɛn. Liɛŋɛ min tuɔɔk kä Akobo. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ bia message mɛ bia wä jɛ. Ŋa̱c jɛ jiäk lɔcdan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ message ni lul ruac kɔŋ ni kɔn. But min tuɔɔk kä Akobo jɛn ɛn. The real min tuɔɔk kä Akobo jɛn ɛn. Ɛn täämɛ Akobo, yes, ci caap diaal cikɛ jiɛɛn thi̱n. But ci ŋuɛ̈tni kɛnɛ gaat ti la dee ni cikɛ duɔth wi̱c. Min tuɔɔk, Gatnyal Lɛw mɛ pay wä, la kual rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö cia ŋa̱c ɣöö cɛ wä kä ja̱a̱ŋ already. Min tuɔɔk pan ɛ puc, mëë gɔ̱a̱rkɛ lur ruac kɔŋ ka̱cni diaal ɛ latdɛ puc. Pan ɛn Gatnyal Lɛw puɔ̱nydɛ, cɛ wä. La wee ben kɛ gar kɔn cɛ kulɛ naŋ. A ci tɔ̱ ja̱a̱ŋ. A cäŋ tɛ ja̱a̱ŋ la wä ben, la wä ben ja̱a̱ŋ ni kɛl kɛɛl yɛ kɛɛl. Mi la thuɔɔk, la thuɔɔk in di̱i̱t. Ciɛ mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ. A dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱, malɛ, malɛ. A dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱ ni kɛ kɔr 30 minute ɛ pay wä. Mi ciɛ jɛn inɔ, ɛn gar ruac ɛ kɛn i̱ ciɛŋ. Kä ci ruac kɛ run waani. Thilɛ gar, thilɛ ja̱a̱ŋni te kä Jubɛ. I mean, thilɛ ja̱a̱ŋni te kä Akobo. Gatnyal Lɛw ɛ duŋdɛ kac kɛɛliw. La kual rɔɔdɛ kɛ puc. Mi cɛ rɔɔdɛ kuarɛ. Bɛ wä, bɛ wä. Bɛ ja̱a̱ŋkiɛn wä jiök kä Jubɛ, including lur ruac. Bɛ ja̱a̱ŋkiɛn bɛ kɛ wä jiök a i̱ tämɛ ɣän i̱ ta̱rɛ. Kä cɛ rɔɔdɛ ku kuarɛ ɣän ɔ. Ko̱rɛ thaban ŋäc yɛn ɛ Akobo. Ɛ duundan kɔn diaal. Mäni ɛ kɛn ti̱ti̱. Mäni ɛ Gatnyal Lɛw. Ŋäc ɛ dup diaal ɛ kɔn bɛ rɔɔdɛ kuël kɛ kɛ. La wee ben ni kɛ duɔ̱p raar ni kɛ duɔ̱p nyandit. Mi ji̱ ram ŋäc ɛ Akobo ɛ gɔaa. Copdɛ kä Akobo bɛ na, bɛ ja̱a̱ŋkiɛn kulɛ cɔl. Ɛ ɣän ɛ tämɛ kɔn ti nɛy rɛy a rɛy käp. Ɛ ka yɛ liw. Yɛ cieŋ ɛ yuɛ ben panɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ yɛ cop ni kä muktäb duŋ commissioner. Panɛ puc cuɛ ben briefly. Ko la kuël rɔɔdɛ rɛɛ. Ɛn ja̱a̱ŋ tämɛ ci yu nyuur wi̱i̱ dɛɛŋ. Ɛn Gatnyal Lɛw yɛn a yu jiök ɛn tämɛ ko̱r ɛ bä tɛɛr. Kuɛ gaat Akobo kuɛ ilɛ go̱r ɣöö ba ro̱o̱diɛn nä. Kä nɔmɔ kual a buɔy ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ wan kɛ jɛ ɣöö dee a buɔy. Ɛ ɣöö ci dee bi li̱w ni Lɔw kɛn kärɔɔdiɛn. But Gatnyal Lɛw ja kuɔth thi̱n ɛ. Nɔmɔ jɛn ɛ ca kɔn la̱t ɛ näärɛ ni go̱ny bi li̱ew. Ŋäc kɔn ɛ nɔmɔ gaar kɔn Nuääri. Bi ja̱a̱ŋ rɔɔdiɛn wä liak ɛ ci nɛn nɛmɛ lɛl ciɛ mi nɛn ɛ Puɔl Nam, Puɔl Nam. Ruac ɛ pan. I̱ kuɛ luny kä Akobo. Ni ɛ ɣöö liŋ lät kä Akobo kui̱ni. Kui̱ni ɛ ɣöö liŋ lät kä Akobo. Ko muɔc kɛ ka̱a̱cni ɛ nɛy ti kɔn go̱rkɛ ni yio̱w kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ jiök ɛn a bia luny jɔw kä ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä kɛɛliw ɛn tämɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö la mäth nakɛ mathuri. Mathuri diaal yakɛ lueŋ. Ɛ Akobo mi kun a lɛ ben thi̱n jiälkɛ kɛ walɛ kɔn la luaŋ kɛ pi̱w. Ɛŋa bi kun lunyä kɛ? But yɛn ɣöö ɣän jiööni yɛ yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn ŋa̱c jɛ jiäk lɔcna ɛn tämɛ. Jiɛth lɔcna. Ca Akobo ya ku käp kɛ ka̱cni gat rä ŋa̱t ɛmɛ nan. Gat rä nyadiɛn ni lul. Wuni gat rä kɔn ŋot kɛ bumkɛ. Yɛ dhɔran cɛ da̱k, there is no, thilɛ question about this. Ko kɛ Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn kä ti kɔn in da̱k kärɔɔdiɛn. Bi ja̱a̱ŋ ɛ kulɛ wä celebrate. Ɛn Gatnyal Lɛw jal a ɣɔn ɛnɛ. La kuël rɔɔdɛ wi̱i̱ kɛ wäär. Kiɛ kɛ cäŋ däär bä kɛ ɣöö Akobo. Ciɛ ni̱ew kä jɛ. But mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ ciɛ mɛ ruacä kɛ yɛ. Cɛ te rɛɛ. Jani wi̱i̱ dɛŋ guɔ kɛɛl kɛnɛ ja̱a̱ŋkɛ. Nɔmɔ jɛn quick update in la̱r yɛ. Lɔcdan a bum. Nɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Bɛ thuɔ̱ɔ̱ nɛmɛ. Bɛ thuɔ̱ɔ̱ nɛmɛ pa̱ny. A kɔn ci guic ɛ ɣöö ɛn dhɔn Nuäärä cɛ ku da̱k. Dhɔn Nuäärä kenɛ da̱k wuni. Bɛ thuɔ̱ɔ̱ nɛmɛ. Ɛn ɣöö lɔcdan bum. Nuäärä kɛl.